Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Паян ҫӗнӗ кун, паян сирӗн кун. Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Мария Самделова. Кашни ҫӗнӗ ире эпир ҫутӑ шанчӑкпа, ырӑ шухӑшпа, таса кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илетпӗр. Паянхи кун сирӗн вӑрттӑн шухӑша пурнӑҫа кӗрттӗр. Ӗмӗте кун ҫути кӑтарттӑр. Тӗл пулас текен ҫывӑх ҫынсемпе курӑнма май тупса патӑр. Умра тӑракан ҫӗнӗ кун. Тепӗр хутчен пурне те сума суса сывлӑх сунатӑп. Ырӑ ир пултӑр хисеплӗ телекураканӑм. Савӑнса та йӑл кулса пуҫлатпӑр эпир сирӗнпе ҫӗнӗ куна. Умра ҫӗнӗ кун. Апла пулсассӑн пинӗ май уҫӑлать пирӗн. Ҫак кашни мая май килнӗ таран пирӗн уҫма пултарасчӗ. Кашни удӑмрах усӑллӑ ӗҫ тума тӑрӑшасчӗ. Тепӗр хутчен пурне те сывлӑх сунса лайӑх кӑмӑл-туйӑм парнелетӗп. Лайӑх кӑмӑл-туйӑма эсир те ҫемье пайташӗсене парнелеме пултаратӑр ҫак самантрах. Паллах та, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьре ушкӑнне кӗрсе юлашки ҫыру айне хӑвӑр юратнӑ ҫынсене халалланӑ ӑшӑ ырӑ сӑмахсене пирӗн пата илсе ҫитерсе. Кӑшт вӑхӑт иртсессӗн ир пулсан кӑларӑмӑн тӳрӗ эфирӗнче эпир сирӗн ӑшӑ саламӑрсене вӗҫтерӗпӗр. Ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле пулӑр. Халӗ илемлӗ юрӑ эфирта. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс. Александр Арсентьев «Ан васка ытла тӑванӑм» юрӑпа пулчӗ. Чӑнласах та, тӑвансемпе пӗр кӗреке хушшине пуҫтарӑнсассӑн уйрӑласси пирки шутлас та килмест. Мӗн тери аван пире ҫапла вӗт. Эпир хамӑра пӗр хум ҫинче туятпӑр, кашнине юратнине чунсемпе, чӗресемпе сиссе тӑратпӑр. Ӗмӗр-ӗмӗр ҫапла пултӑрччӗ те. Чӑваш халӑхӗ вӑл ламран лама куҫакан этем ӑс-хакӑлне тӗпе хурса пӑхас пулсассӑн та яланах тус-тӑванпа, кӳршӗ-аршӑпа ҫав тери тачӑ ҫыхӑнса, кӗрекесенче пухӑнса, савӑнса пурнӑҫа юратса уявсене пӗрле ирттернӗ. Пирӗн те йӑх-несӗлӗмӗрсен йӑлине тӗпе хурса пурӑнасчӗ, малтан малалла тӑсасчӗ хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тепӗр чухне чӑнласах та вӑхӑтра килнӗ шӑнкӑрав, вӑхӑтра ҫупӑрлакан алӑсем, вӑхӑтра пӑхакан куҫсем, вӑхӑтра эсӗ манӑн, эсӗ мана питӗ кирлӗ текен сӑмахсем ҫыннӑн пурнӑҫне тӗпрен улӑштарма пултараҫҫӗ. Шел пулин те хӑш чухне эпир вара хамӑр пурнӑҫа тепӗр куна куҫаратпӑр. Ыран хӑнана килӗп, ыран каласа кӑтартӑп, ыран шӑнкӑравлӑр шӑнкӑравлӑп тетпӗр. Шел пулин те хӑш чухне вара ыран кая юлнине сиссе илме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем паян шӑнкӑравласчӗ. Калас сӑмаха паян пӗлтересчӗ. Кӗреке хушшине юратнӑ та хаклӑ тӑван патне паян ҫитесчӗ. Паян ҫак ҫын сирӗн пурнӑҫа илемлетнӗшӗн тав сӑмахӗ каласчӗ. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, мӗншӗн тесессӗн ыран каю шӑтма пултарать, шел пулин те. Паянхи пурнӑҫа юратса, ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе кайса, вӗсен кирлӗ ҫав тери усӑллӑ сӗнӳ-канашне тӗпе хурса пурӑнар. Такасене паян йывӑр кӑмӑллӑ ҫынпа ӗҫлӗ калаҫу кӗтет. Хӑвӑра сӑпайлӑ тытӑр. Харкашмалли самантсене лекме ан тӑрӑшӑр. Юратура паян такасене ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Пӗччен такасене паян хӑнана чӗнме те пултараҫҫӗ. Вӑкӑрсене юратура паян пӗчӗк йывӑрлӑхсем кӗтеҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире ҫӗнӗ япаласем туянма, массажа е косметолог патне кайса килме сӗнеҫҫӗ. Каҫ-кӳлӗм вара сире панӑ сӑмаха пурнӑҫламан ҫынпа тӗл пулма май килӗ. Йӗкӗрешсен пуҫне паян ҫавӑрма пултараҫҫӗ. Паян эсир питӗ пысӑк укҫа тӑкаклама пултаратӑр. Вӗренӳре вара сире ӑнӑҫу кӗтет. Раксен кунӗ паян лӑпкӑ иртет. Ӗҫре темле пулма сӗнеҫҫӗ сире ҫӑлтӑрсем. Туссемпе тӗл пулма йывӑртарах пулӗ. Ҫӑлтӑрсем сире каҫ-кӳлӗм питӗ паллӑ ҫыравҫӑн кӗнекипе паллашма сӗнеҫҫӗ. Арӑслансем паян хӑйсенче мӗн те пулин улӑштарасшӑн пулаҫҫӗ. Анчах та ҫӳҫӗре ытлашши кӗске касма ӑнӑҫлӑ кун мар. Пӗччен арӑслансене вара паян кӑсӑклӑ паллашусем кӗтеҫҫӗ. Хӗрсене ҫӑлтӑрсем ҫак кун васкама хушмаҫҫӗ. Аслӑрах хӗрсене вара суя тухтӑрсенчен асӑрханма хушаҫҫӗ. Чуна канӑҫ кӳрес темесессӗн, чуна канӑҫ кӳрес тесессӗн каҫ-кӳлӗм хӑвӑра килӗшекен ӗҫпе аппаланӑр. Тарасӑсен кунӗ паян питӗ тунсӑхлӑ иртет. Пӗр сӑмахпа каласан, пӗр евӗрлӗ. Ӗҫлесе ывӑнсан канса илме ан манӑр. Тус-юлташсемпе калаҫса илӗр. Каҫ-кӳлӗм вара уҫӑлма тухма пултаратӑр. Ку сирӗн кӑмӑла ҫӗклеме пулӑшӗ. Скорпионсене паян ҫӑлтӑрсем хӑйсен пысӑк ӗмӗчӗсем пирки тӑвансене пӗлтерме хушаҫҫӗ. Тен, вӗсем сире кирлӗ канаш парса пулӑшӗҫ. Кун кӑсӑклӑрах ирттӗр тесен вара пӗчӗк ачасемпе тӗл пулса калаҫма тӑрӑшӑр. Ухӑҫӑсене паян пысӑк улшӑнусем кӗтмеҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире сывлӑх пирки ытларах шутлама хушаҫҫӗ. Вӑхӑтра сипленмесен чир шала кайма пултарни пирки систереҫҫӗ. Ют ҫынсем калакан сӑмахсене паян ан итлӗр, вӗсем ултавлӑ пулӗҫ. Ту качакисем паян пур ӗҫе те ҫӑмӑллӑн пурнӑҫлӗҫ. Ҫавна кура сирӗн кун тӑршшӗпех ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл пулӗ. Ырана мӗнле те пулин пысӑк ӗмӗтсем пулсан паян иртерех выртса канӑр. Шыв тӑкансемшӗн паян пӗчӗк тӑкаклану тума ӑнӑҫлӑ кун пулӗ. Пӗччен шыв тӑкансем вара паян тинех хӑйсен савнине тупма пултарӗҫ. Мӑшӑрлисем вара ҫемйипе пӗрле пулсан лайӑхрах пулассине систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Пулӑсене паян ҫывӑх ҫынсемех питӗ хытӑ сив сӑмах каласа кӳрентерме пултарӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра вара сире экзаменсем кӗтеҫҫӗ пулсан вӗсене тӗплӗн хатӗрленме тӑрӑшар. Сирӗншӗн, хисеплӗ телекуравҫӑсем, «Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе» рубрика усӑллӑ пуласса шанатӑп. Ҫӑлтӑрсен сӗнӗвӗсем, ҫӑлтӑрсен канашӗсем сире паянхи кун кашни утӑмрах пулӑшса пыччӑр. Паян аса илтерсе хӑварас килет, хаклӑ телекуравҫӑсем, чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗ, юнкун. Мӗнлерех уявсене паян паллӑ тӑваҫҫӗ-ши? Халех пӗлтерме васкатӑп. Паян ача-пӑча кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчерех ача-пӑча уявӗ шутланать. Аса илтерсе хӑварас килет, ҫуллан пӗрремӗш кунӗнче эпир ача-пӑчасене хӳтӗлемелли куна паллӑ тӑватпӑр пулсассӑн, паян ача-пӑчасен уявӗ. Хаклӑ телекуравҫӑсем, сирӗн кил тулли, пӳрт тулли ача сасси янӑрать пулсассӑн, вӗсене паян тутлӑ канихватпа сӑйлӑр е хӑйсем мӗн пирки ӗмӗтленеҫҫӗ, ҫавна туянса парса вӗсен кӑмӑлне ҫӗклеме ан манӑр. Ача-пӑча уявӗпе пӗрлех паян ача-пӑча тухтӑрӗсем, педиатрсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑварас килет паянхи кун хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне пӗтӗм Руҫ тата Мускав патриархӗ Кирилл паллӑ тӑвать. Вӑл паян 73 ҫул тултарать. Ҫапларах уявсемпе палӑрса тӑрать паянхи юн кун. Мӗнех, эпӗ шансах тӑратӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫакӑнпа кӑна паянхи уявсен черечӗ вӗҫленмест-ха. Сирӗн тӑвансен, кӳршӗсен, юлташсен, пускилсен, чи ҫывӑх та хаклӑ ҫынсен паян пайтах пулӗ тесе шутласа тӑратӑп. Ӑшӑ, илемлӗ уявсем ҫуралнӑ кун, пӗрлешнӗ кун, ҫӗнӗ кайӑк ҫутӑ тӗнчене килнӗ кун е тата ытти те. Эсир вӗсене пурне те ир пулсан кӑларӑмӑн тӳрӗ эфирӗнче Ирхи салам рубрикӑра саламлама пултаратӑр. Ҫак самантрах алла кӗсье телефонӗ илсе е компьютер умне ларса Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки ҫыру айне комментари евӗр хӑвӑр саламлӑ ҫырӑвӑрсене хӑварӑр. Эпӗ ҫав тери кӗтетӗп. Кӗтнӗрен илемлӗ юрӑ парнелеме те ӳркенместӗп, йышӑнса илсемӗр. Ахалех, ахалех, пӑшӑлтатаҫ тутусем, ахалех, ахалех, сая кайӗҫ сӑмахсем. Каҫхине ҫӑлтӑрсем ҫиҫӗҫ кӗмӗлпе, каҫхине куҫусем ытла та хитре, каҫхине юрату хӗрӳрен хӗрӳ, каҫхине калаҫу юхать пыл та ҫу, каҫхине калаҫу юхать пыл та ҫу. Ахалех, ахалех пӑшӑлтатаҫ тутусем, ахалех, ахалех сая каяҫ сӑмахсем, ахалех, ахалех пӑшӑлтатаҫ тутусем, ахалех, ахалех сая каяҫ сӑмахсем. Ирхине ҫӑлтӑрсем тарчӗҫ пытанса, ирхине эс манран кайрӑн уйрӑлса, ирхине сӑмахсем вӗҫрӗҫ аякка, ирхине юрату пулчӗ ырату, ирхине юрату пулчӗ ырату. Ахалех, ахалех пӑшӑлтатрӗҫ тутусем, ахалех, ахалех сая кайрӗҫ сӑмахсем, ахалех, ахалех пӑшӑлтатрӗҫ тутусем, ахалех, ахалех сая кайрӗҫ сӑмахсем. Каллех юрӑпа пулчӗ. Пирӗн вара, хисеплӗ тусӑмӑрсем, нихӑҫан та ахаль нимӗн те тӑвас марччӗ. Яланах тӗплӗн пурнӑҫласчӗ. Юрату пирки сӑмаха тӑсас пулсассӑн вара, ахаль юрату вӑл ним тума та кирлӗ мар. Пурнӑҫ тумалли юрату пултӑрччӗ, ҫирӗп, шанчӑклӑ юрату пултӑрччӗ. Чи кирли вара хире хирӗҫле юрату пултӑрччӗ. Юратса пурӑнма сунатӑп сире пурне те. Юратакансем илсе ҫитернӗ те пирӗн пата ӑшӑ саламлӑ ҫырусем. Ырӑ ир пултӑр мар-и тенӗ ырӑ ир пултӑр сире те. Эпир ир пулсан кӑларӑм урлӑ хӗрес-аннене, куммана, аппана, Журавлева Светлана Ардольновнана 55 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх телей сунатпӑр. 56 ҫул тенӗ. Саламлатпӑр эпир те, саламлаканнисем Люба куммӑшӗ, Игнатьевсен, Зуевсен, Кульмаковсен ҫемйи тенӗ. Мӗн тери ӑшӑ салам кӗскен чи кирли вара ҫывӑх та юратнӑ ҫынна ҫак сӑмахсене халалланӑ. Ҫак салама халех эпир юрӑпа ҫирӗплетме васкатпӑр. Уттарса таятӑм лашине те, уттарса таятӑм лашине те, ҫуле такӑр майӗпе. Юрласа таятӑм юррине те, чун савӑннӑ майӗпе. Манлашине ҫтатратас та, манлашине ҫтатратас, алӑкум вӗҫне тӑратмасан. Ман тӑвансене ҫта курас та, юри килсе курмасан. Пурҫӑн тутӑр куҫ тулли те, пурҫӑн тутӑр куҫ тулли те, ма ҫыхас мар ҫӳҫише. Ман тӑвансем куҫ тулли те, ма юрлас мар кӑмӑлшӗ. Ҫупкӑм та ҫупкӑм ҫырлине те, ҫупкӑм та ҫупкӑм ҫырлине те, ҫиес килсе тӑрать-ҫке. Чунӑм тулли тӑвансене те, курас килсе тӑрать-ҫке. Ҫӳл ту ҫинех парасси те, ҫӳл ту ҫинех парасси, парассинчен анасси. Тӑвансем патне килсессӗн те, килессинчен каясси. Тӑвансем патне килсессӗн те, килессинчен каясси. Хаклӑ тусӑмӑрсем, эпир вара малаллах каятпӑр. Тепӗр хутчен аса илтеретӗп. Паян пӗтӗм тӗнчерех ача-пӑча уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ача-пӑча уявӗпе пӗрле хӑйсен пысӑк савӑнӑҫлӑ уявне педиатрсем уявлаҫҫӗ тесе каласа хӑвартӑм. Ҫавна май манӑн ир пулсан кӑларӑм хӑнипе те паллаштарас килет. Пирӗн тӗпелте паян ача-пӑча поликлиникинче педиатр пулса тӑрӑшакан Ольга Геннадьевна Илларионова. Ольга Геннадьевна, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир сунатӑп пурне те куракансене. Эсир еплерех кӑмӑл-туйӑмпа ир пулсан кӑларӑма килсе ҫитрӗр? Питӗ лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа ирех панорама тухсан хӗл пулнине куртӑм. 13 градус. Питӗ хаваслӑ, ырӑ кӑмӑлпа килтӗм сирӗн патне. Хӑвӑр пирки пирӗн телекуравҫӑсене каласа кӑтартӑр-ха. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ эсир, ӑҫта вӗреннӗ? Эпӗ Вӑрнар районӗнчи Уйкас Кипекелӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӗреннӗ Ҫӑмӑл ялти шкулта, Вӑрман Кипекре. 9 класс пӗтертӗм унта. Вара 11-мӗш класа Шупашкара килсе вӗренсе пӗтертӗм. Манӑн халӗ ялта атте-анне пурӑнаҫҫӗ, икӗ аппа пур. Аппан виҫӗ ача, ҫавӑнпа педиатрия манӑн тӗп специальность, мана питӗ ҫывӑх. Ҫемьерех апла пулсассӑн сирӗн пациентсем пӗчӗк, пултаруллӑ шӑпӑрлансем чупса ҫӳреҫҫӗ. Аха, ҫын пек. Тӑвансен те питӗ нумай ача, ыйтусемпе часах та ман патне килеҫҫӗ. Эпир сыватапӑр, пурте лайӑх, пурте сывӑ та пуҫ. Вот мӗншӗн шӑпах та эсир ҫак профессине суйларӑр? Мӗнпе тыткӑнларӗ вӑл сире? Эпӗ професси суйланӑ чухне маншӑн питӗ хаклӑ пулнӑ професси вӗренсе тухасса анчах мар, малалла ӗҫлесси. Ҫак профессирен усӑ пултӑр. Мана питӗ хаклӑ ирхине чунпа савӑнса ӗҫе каясси. Ҫапах 12-ре, 6-ра, ҫапах миҫере ирхине савӑнса чунпа каясси ӗҫе. Ӗҫлесе пӗтересси каҫхине ҫавах киле кайса, киле кайнӑ чухне, киле кайма тухсассӑн чунра ӑшӑ пултӑр. Эсӗ кун каҫиччен такама сыватнӑ тесе, такама пулӑшнӑ тесе. Ҫак туйӑм маншӑн питӗ хаклӑ. Професси суйланӑ чухне эпӗ ҫак туйӑма хакласа ҫак профессине карӑм теес. Питӗ кӑмӑллӑ. Ҫак профессине алла илме йывӑр-и? Миҫе ҫул хушши вӗренмелле-ха педиатр пулас тесессӗн? Педиатр участковый пулма, ача тухтӑрӗ пулма 6 ҫул вӗренмелле. Пирӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗрентеҫҫӗ. Стационарта ӗҫлеме вара 2 ҫул нумайрах вӗренмелле, ординатура пӗтермелле. Эсир миҫе ҫул хушши пӗлӳ илнӗ? Эпӗ 6 ҫул хушши участковый педиатр пулма пӗлӳ илтӗм. Халь те малалла вӗренетӗп тата ӗҫлетӗп, ҫавӑнпа стационарта та ӗҫлес малалла. Халь участковый врач пулса ача-пӑча поликлиникинче ӗҫлетӗп, ҫавӑнпа малалла тата ҫӗнтерӳсем. Питӗ кӑмӑллӑ, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ теҫҫӗ, ҫавӑнпа та сирӗн умра ҫав тери вӑрӑм та анлӑ ҫуллӑ, ҫӳлтен ҫӳле кӑна хӑпармалла пултӑрччӗ. Мӗншӗн тесессӗн тухтӑр профессийӗ те вӑл темӗнле географи кӗнекине ума уҫнӑ пекех кашни кун ҫӗнни, кашни кун вӗренмелле. 40 ҫулта-и, 50 ҫулта-и пӗрех пӗлмелли тупӑнать ҫапла вӗт. Ҫапла, эсир тӗрӗс калатӑр. Педиатр пулас ӗмӗтлӗ, сенкер экран умӗнче ларакан шкул ачин, тен, паянхи кун урӑх профессине илекен ҫын та педиатр пулас тесе шутлать. Унӑн мӗнле енсемпе палӑрмалла-ха? Ҫыннӑн ӗҫчен пулмалла. Ӗҫлеме пӗлни питӗ кирлӗ. Ӗҫлеме пӗлни кӗнекесемпе, ӗҫлеме пӗлни алпа питӗ пулӑшать тухтӑр пулса ӗҫлеме. Тата питӗ кирлӗ тӑрӑшуллӑ пулни. Ҫынсене юратмалла, ачасене юратмалла, ачапа калаҫма пӗлмелле, ашшӗ-амӑшӗпе калаҫма пӗлмелле. Ача сывлӑхӗ вӑл тухтӑр амальсем пани анчах мар, ашшӗ-амӑшӗ пулӑшни те пурте питӗ кирлӗ. Тухтӑр ашшӗ-амӑшӗпе калаҫма пӗлни, тӗрӗс ӑнлантарса пани питӗ пулӑшать ачана сывӑ пулма та, чирлӗ ачана сывӑлма та. Ҫавӑнпа та. Тӑрӑшуллӑ, ҫынпа калаҫма пӗлни кӑсӑклӑ пулмалла ҫыннӑн. Нумай вуламалла. Вӗренме кӗрсен те, шкулта вӗреннӗ чухне те, вӗренме кӗрсен те университетра, вӗренсе пӗтерсен те пенсине кайичченех кашни кун, кашни кун вуламалла ҫӗнӗ препаратсем, ҫӗнӗ статьясем. Кашни кун питӗ нумай ҫӗнӗ япала лайӑх тухтӑр пулас тесен ҫавна веҫех пӗлмелле. Ӑна пӗлмесен лайӑх тухтӑр пулма йывӑр. Ҫакна пӗтӗмпех чунтан парӑнса ӗҫне юратса ӗҫлекен ҫын кӑна шайлаштарса пыма ӗлкӗрет пулӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ӗҫлесе ӗлкӗрсе пыма ҫӑмӑл мар. Хӑвна валли тӗрӗс вырӑсла каласан цель тупсассӑн, если правильно поставить цель, тӗрӗс каласассӑн вырӑсла, вӑл цель патне тӗрӗс пырсассӑн вӗренесси вӑхӑт ҫук нимех те мар. Главное, правильно поставить цель. Чи кирли ума тӗрӗс тӗллев лартмалла килӗшетӗп сирӗнпе, Ольга Геннадьевна. Паянхи кун тӗрлӗ технологи аталанса пырать, пурнӑҫӗ те ҫав тери вӑйлӑ улшӑнать тесе калас килет манӑн кунран кун. Хамӑр та хӑш чух сиссе ӗлкӗрейместпӗр. Ӗлӗкхи пурнӑҫпа танлаштарас пулсассӑн паянхи ачасене манӑн черчен тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн ӗлӗкрех, сӑмахран, инҫе те каймалла мар, пирӗн атте-аннесенех мӗн пӗчӗкренпех паянхи пек алӑ ҫинче ҫакӑн пек кунӗн-ҫӗрӗн сиктерсе пӑхса тӑрайман. Ашшӗ-амӑшӗн ӗҫе чупмалла пулнӑ. Ачасене нумай чухне вара аслӑраххисем сипленӗ. Паянхи кун, шел пулин те, ачасем питӗ черченӗ. Вӗсен сывлӑхӗ пӗчӗкренпех темшӗн ҫирӗпленсе ҫитеймест вара. Мӗн 18 ҫула ҫитичченех ашшӗ-амӑшӗ вӗсене педиатр патне илсе ҫӳреҫҫӗ. Паянхи кун ытларах мӗнле чирсемпе килеҫҫӗ сирӗн пата? Шӑнса пӑсӑлнӑ чирсемпе ытларах килеҫҫӗ. Кашни иккӗмӗш ҫын шӑнса пӑсӑлнӑ чирпе. Пӗрремӗш ҫын вӑл чӗрӗ сывӑ ҫын. Пӗрремӗш ҫулла та атьсем килеҫҫӗ хӑйсен ачисене кӑтартма. Кашни уйӑхра мӗн чухлӗ ача хушнӑ-ха тесе. А кашни иккӗмӗш ҫын вӑл шӑнса пӑсӑлнӑ ҫын. Акӑ халь ӗнтӗ эсир палӑртса хӑвартӑр 12 градус сивӗ урамра тесе. Шансах тӑратпӑр-ха, кӑнтӑрла тӗлне ӑшӑтать пулӗ. Ҫапах та ҫак кӗркунӗн юлашки илемлӗ, тыткӑнлакан, хӗле аса илтерекен кунсем вӗсем улталаҫҫӗ. Ҫак ҫанталӑкра, ҫак тапхӑрта шӑнса пӑсӑлас мар тесессӗн ашшӗ-амӑшӗн мӗн ҫине ытларах тимлӗх уйӑрмалла, иммунитета мӗнле ҫирӗплетмелле? Тӗрӗс апатланмалла. Вӑл питӗ кирлӗ тӗрӗс апатланни. Нумай пахча ҫимӗҫ ҫималла, шыв ӗҫмелле. Ача миҫере ҫавӑнпа шутласа шыв нумай ӗҫмелле. Уҫӑлма тухмалла. Килте уҫӑлма тухсан килте те уҫса хӑвармалла форточкӑсем киле уҫӑлтӑр тесе. Ҫак сезон валли маларах хатӗрленмелле гриппран прививкӑсем тумалла. Гриппран прививка туни питӗ пулӑшать. Осложненисем те сахалрах, ӳпке чирӗпе те сахалрах чирлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак сезон валли хатӗрленме маларах пуҫланмалла. Ҫулларанпах ачана ҫулларанпах апат-ҫимӗҫ тӗрӗс ҫитермелле, витаминсем ӗҫмелле. Витаминсем те пысӑк вӑй выляҫҫӗ ҫак хытура. Эсир прививка пирки сӑмаха хускатрӑр. Эпӗ илтнӗ тӑрӑх прививка тӑвиччен те ачана ҫав тери вӑйлӑ хатӗрлемелле. Ашшӗ-амӑшӗн мӗне тӗпе хурса ачана прививка тутарма хатӗрлемелле-ха? Прививка тем тӗрлӗ те пулать. Прививка май хӑйӗн хатӗрӗ. Ҫавӑнпа та грипп прививкӑна илсессӗн унта нимле те хатӗрлес ҫук. Хӑйсен хатӗрленмелле морально, психологически, как говорится, и ҫав хӑйсен настроӗпе килсе прививка тумалла. Вӑл кун желательно не гулять, школа тухас ҫук, шӑна ҫук, шыва кӗрес ҫук. Урӑх нимле хатӗрленесси те кирлӗ мар. Ольга Геннадьевна, питӗ кӑмӑллӑ. Сирӗн сӗнӳсене, канашсене итлемешкӗн тав сӑмахӗ. Калаҫмалли тата та пур-ха. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, Ольга Геннадьевна Илларионова ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче ача-пӑча поликлиникинче тӑрӑшакан тухтӑр. Эпир унпа калаҫӑва малаллах тӑсӑпӑр илемлӗ юрӑ хыҫҫӑн. Манӑн ӑраскал, манӑн шӑпа, мӗн кӑна курмарӑм пуль хамӑн пурнӑҫра. Ҫитӗ пурӑнса ялан ӗҫпе кӑна, малашне ман пулӗ веҫех урӑхла. Манӑн пурнӑҫ ман шӑпа, хамӑн аллӑмра, нихӑҫан та никама шанса памӑп эп ӑна. Телей ятлӑ кайӑкне ывӑнтӑм шыраса, хӑй шыратӑр халь мана, хӑех туптӑр шыраса. Уҫӑ чунӑмпа, ӑшӑ кӑмӑлпа, ҫутӑ ҫӑлтӑр пек пурӑнасчӗ манӑн ҫутатса. Сассӑм пур чух юрласчӗ юррӑма, сӳниччен юласчӗ ытларах ман ялкӑшса. Манӑн пурнӑҫ ман шӑпа, хамӑн аллӑмра, нихӑҫан та никама шанса памӑп эп ӑна. Телей ятлӑ кайӑкне эп ывӑнтӑм шыраса, хӑй шыратӑр халь мана, хӑех туптӑр шыраса. Савӑнӑҫ-и ман, тунсӑх-и ман, хурлӑхпа сире ҫӳреҫҫӗ пӗр алӑкран. Йывӑр кунсене эпӗ парӑнман, ҫиллӗ тӑманран та нихҫан эп хӑраман. Манӑн пурнӑҫ ман шӑпа, хамӑн аллӑмра, нихӑҫан та никама шанса памӑп эп ӑна. Телей ятлӑ кайӑкне эп ывӑнтӑм шыраса, хӑй шыратӑр халь мана, хӑех туптӑр шыраса. Хам ӑраскалпа, хам кӑна хуҫа, ырӑ шухӑш ҫутӑ ӗмӗт туйӑм тап-таса. Эпӗ пурӑнма пуҫлатӑп халь кӑна, ҫулӑм манӑн вӑрӑм утмалла та утмалла. Манӑн пурнӑҫ ман шӑпа, хамӑн аллӑмра, нихӑҫан та никама шанса памӑп эп ӑна. Телей ятлӑ кайӑкне эп ывӑнтӑм шыраса, хӑй шыратӑр халь мана, хӑех туптӑр шыраса. Манӑн пурнӑҫ ман шӑпа, хамӑн аллӑмра, нихӑҫан та никама шанса памӑп эп ӑна. Телей ятлӑ кайӑкне эп ывӑнтӑм шыраса, хӑй шыратӑр халь мана, хӑех туптӑр шыраса. Манӑн пурнӑҫ ман шӑпа, хамӑн аллӑмра, нихӑҫан та никама шанса памӑп эп ӑна. Телей ятлӑ кайӑкне эп ывӑнтӑм шыраса, хӑй шыратӑр халь мана, хӑех туптӑр шыраса. Илӗртӳллӗ Алина Михайлова пулчӗ. Эпир вара калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем тепӗр хут паллаштарма тивӗҫ. Ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче ача-пӑча тухтӑрӗ, ача-пӑча поликлиникинче тӑрӑшакан педиатр Ольга Геннадьевна Илларионова. Ольга Геннадьевна, кӑмӑлсем аванах пулӗ? Аван, аван. Ку вӑл чи кирли. Акӑ ӗнтӗ кӗр тапхӑрӗнче тата манӑн юлташсем хушшинче те амӑшсем пур та ҫавӑнпа пӗлкелетӗп. Вар-хырӑмпа ачасем питӗ чирлеҫҫӗ. Ку тата мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши? Ытларах вар-хырӑмпа эп пӑхнӑ тӑрӑх ҫулла чирлеҫҫӗ. Ҫулла ӑшӑ апат та хӑвӑрт пӑсӑлать, ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ алӑсем те хура алӑсем пӗрмаях ҫумаҫҫӗ. Ачасем урамран чупса кӗчӗҫ те хӑвӑрт-хӑвӑрт кайса апат ҫирӗҫ. Халӗ вара ку сезонта ку ҫыхӑннӑ вируслӑ чирсемпе норовирус, ротавирус пулнипе ҫак сезонта питӗ нумай ҫакӑн пек чирсем. Вӗсене мӗнле майпа сиплетӗр? Иммунитет сиплетпӗр. Вӑл тоже ҫем пек вирус. Шӑнса пӑсӑлнацин вирус пекех, анчах та вӑл пыра мар, хырӑма тивет. Вӗсене сиплеме шыв нумай ӗҫмелле. Ачан шыв нумай пӗтет, температура хӑпарать, ҫавӑнпа шыв нумай ӗҫмелле пӗрремӗш. Унтан врача чӗнсе илмелле киле. Ачана йывӑр пулсассӑн ача-пӑча врачӗсем киле ҫӳреҫҫӗ. Врач пӑхнӑ хыҫҫӑн, ача-пӑча врачӗ пӑхнӑ хыҫҫӑн ача мӗнле состоянине курса вӑл хӑй лечени парать, хӑй сиплӗ амальсем мӗн тумаллине ӑнлантарса хӑварать. Кашни ҫыннӑн тӗрлӗрен ку вируссам тухаҫҫӗ, тӗрлӗрен хӑйсене кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пурин те мӗнле сипленмелли ун пек май ҫуккӑ. Кашнин тӗрлӗрен пулать. Ҫавӑнпа нумай ӗҫмелле, шыв ӗҫмелле обязательно. Ольга Геннадьевна, тата каласа хӑварӑр-ха. Акӑ пулаҫҫӗ, эпӗ хам та шкулта вӗреннӗ чухне пач та чирлеместӗмччӗ, халь те чирлес марччӗ-ха, мухтав Турра. Ҫапах та эпӗ илтнӗ, ачан та, аслӑ ҫулхи ҫыннӑн та ҫулталӑкне темиҫе хутчен те тухтӑр патӗнче тӗрӗсленсе тӑмаллах. Эсир педиатр пулнӑ май ачасен ҫулталӑкра вӑтамран миҫе хут сирӗн патӗнче пулмалла? Пӗрремӗш анчах ача ҫуралсассӑн, роддомран тухсассӑн эпир пӗр уйӑхчен вӗсене килте пӑхатпӑр. Кашни эрнере, сывӑ ачасен кашни эрнере медсестра та, врач та киле килсе пӑхать. Эсир те ҫавӑн пек Эпир те ҫӳретпӗр. Эпир 3 сехет приемта ларатпӑр, ытти вӑхӑта эпир кил тӑрӑх ҫӳретпӗр. Килте сывӑ ачасене уйӑхчен е чирлӗ ачасене йывӑртарах чирлекенсене эпир киле ҫӳресе вӗсене унта сиплетпӗр. Пӗрремӗш уйӑх вӗсем эпир хамӑр вӗсем патне ҫӳретпӗр. Уйӑхран вара вӗсем кашни уйӑх пирӗн патне хӑйсем килеҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫулта ачана кашни уйӑхра пӑхатпӑр, кашни уйӑхра. Мӗн пӑхатӑр? Мӗн чухлӗ хушнӑ. Мӗнле пӑхатпӑр прививкӑсем вӑхӑтра тӑваҫҫӗ-и? Тумасассӑн тӑватпӑр унта ачине пӑхнӑ хыҫҫӑн. Пӑхатпӑр мӗнле прикорм параҫҫӗ вӗсем. Тӑват уйӑхран прикорм пама пуҫлаҫҫӗ. Пӑтӑсем, пюресем вӗсемпе ӑнлантаратпӑр темле ыйтусем пулсассӑн ашшӗ-амӑшӗн мӗнле витаминсен мӗнле вӑхӑтра парсан тӗрӗсрех пӑхатпӑр. Юн сдавать тӑваҫҫӗ пӑхатпӑр юнра мӗнле улшӑнусем пур, улшӑнусем пур пулсассӑн вӗсене сиплетпӗр. Ҫуккӑ пулсассӑн малалла ертсе пыратпӑр ачана кашни уйӑхра виҫсе пӑхса сӑнаса вӑл мӗнле ӳснине. Вара тин ҫуралнӑ ачана мӗнле прививка тумалла? Тин ҫуралнӑ ачана роддомра тӑваҫҫӗ. Тепӗр прививкӑсем вӗсем тепӗр уйӑхран тин пуҫланаҫҫӗ. Прививка хушши пӗр уйӑх пулмалла. Ҫавӑнпа та кашнин ача тӗрлӗрен. Килӗшетӗп. Вӑт паянхи кун каларӑмӑр ӗнтӗ интернет ҫав тери аталанса пынӑ май ҫамрӑк ашшӗ-амӑшӗ хӑш чухне хӑйне евӗрлӗ сӗнӳ-канаш тупать те вӑт ҫакӑн пек сиплемелле эсир йӑнӑш калатӑр теме те пултарать пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн темӗн те ҫыраҫҫӗ вӗт-ха интернет лапамӗнче. Сирӗн ҫакӑн пек тӗслӗхсем пулнӑ-и е ашшӗ-амӑшӗ яланах сире итлесе эсир каланӑ сӑмахсене пурнӑҫа кӗртсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ-и? Темле пулсан та вӗсем мана киле чӗнсе илсен те эп киличчен вӗсен вӑхӑт пур пӑхаҫҫӗ интернетра мӗнпе чирленине ача. Часах пулать вӗсен. Чирсем нумай унта, самый япӑххине шутласа кӑлараҫ те хӑйсем валли. Эп килсен калаҫ, вот пирӗн ҫын пек чир тесе. Эп калап, мӗн пулнӑ ма эсир ҫын пек шутлатӑр-ха тесе. Вӗсем калаҫҫӗ, эпир интернетра пӑхрӑмӑр. Ачана пӑхнӑ хыҫҫӑн эпӗ вӗсене ӑнлантарса парап. Ма мӗн пӗр пек ку чирпе, ну вӑл ку чир мар тесе. Урӑх чир пулсан мӗнле сиплемеллине. Хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗне мӗнпе чирленине каласассӑн, вӗсем хӑйсем калаҫ. Апла эпӗ интернета кӗрсе вулап тесе. Эп калап, интернет пӑхас ҫук. Интернетра тем те ҫыраҫҫӗ. Мӗнле ыйтусем пур, халь эп кунта сирӗнпе чухне веҫех манран ыйтӑр. Ача ҫӑмӑл мар чирпе пулсан эп телефон парса хӑварап, вӗсем ман патне звонить тума пултараҫҫӗ. Ача сывлӑхӗ вӗсеншӗн анчах мар, маншӑн та питӗ хаклӑ. Эп вӑл ачасемшӗн питӗ яваплӑх тытатӑп. Яваплӑх тытатӑп. Ҫавӑнпа ача сывӑ пуласси маншӑн питӗ хаклӑ. Мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, мӗн пур тӗнчери ача сывӑ пултӑрччӗ. Кашни ир ҫӗнӗ ире ир пулсан кӑларӑмпа кӗтсе илтӗрччӗ. Педиатрсем патне кайсассӑн та, акӑ Ольга Геннадьевна палӑртнӑ пекех тӗрӗсленме анчах ҫӳреччӗр. Ольга Геннадьевна, эсир пире питӗ нумай усӑллӑ сӗнӳ-канаш патӑр. Питӗ кӑмӑллӑ чӑнласах та, мӗншӗн тесессӗн пӗлетӗп, сенкер экран умӗнче те ытларах вӗт-ха ашшӗ-амӑшӗ ларать. Ҫавӑнпа та вӗсене те сирӗн канашсем, эсир каланӑ ӑшӑ сӑмахсем тӗрлӗ пурнӑҫӑн тӗрлӗ кунӗнче пулӑшса пырасса шанатӑп. Сывпуллашнӑ май эсир ҫывӑх ҫынсем патне ӑшӑ салам вӗҫтерме пултаратӑр. Тата, паллах та, радиоитлекенсене мӗн суннине те пӗлес килет пирӗн. Тавтапуҫ. Салам атте-аннене ярас килет. Мӗн ятлӑ-ха вӗсем? Илларионова Людмила Валерьяновнӑпа Геннадий Константинович. Тавтапуҫ вӗсене эп мана вӗренсе тухма пулӑшнӑшӑн. Ҫапла та кукаҫипе кукамине пысӑк салам сунас килет. Ку шӑматкунпа вырсарни кун ку эрнере атте-анне кунне уявлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та аннесене саламлатӑп пурне те. Манӑн аннене особенно. Ҫапла та сире сывлӑх сунас килет пурне те. Хӑвӑр сывлӑха хӑвӑр упрамасассӑн сире никам та пулӑшаймасть. Мӗнпе пулӑшма пултаратпӑр, пулӑшатпӑр. Ҫапах та сирӗн сывлӑх сирӗн алӑра. Питӗ пысӑк тав. Мӗнех, тусӑмӑрсем, ир пулсан кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Чӗре мӗнле хурлансан та манӑн сире ӑнӑҫлӑ кун сунмалла та малалла ӗҫ кунӗнчи юратнӑ чӗре суйланӑ ӗҫпе хамӑн куна ирттерме васкамалла. Эсир ир пулсан кӑларӑма курса килентӗр. Пирӗн тӗпелте ир пулсан кӑларӑмра хӑнара Илларионова Ольга Геннадьевна пулчӗ. Ача-пӑча поликлиникинче педиатр пулса тӑрӑшакан тухтӑр. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп та ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп, тусӑмӑрсем. Эфирта тепре тӗл пуличчен илемлӗ юрӑ сирӗн кӑмӑла тата ҫӗклетӗр. Кунӗн-ҫӗрӗн, хӗлӗн-ҫӗвӗн шухӑшламан эс кӑна. Сарӑ ҫу пек эс сивет, илсе кӗрет чуна. Санпала таҫта та кайӑп, каламастӑп-ҫке юри. Ма пыман-ши пӗр-пӗр кайӑк, шӑратма чӗрен юри. Эпӗ ӳстеретӗн ҫӗр ҫырли, сар пикеҫӗм сана валли. Пиҫнӗ ҫимӗҫ мана Эс сасса тата Сар пике саталырсан, ҫырлапа хӑналапа. Сар пике саталырсан, ҫырлапа хӑналапа. Тепӗр чух куратӑп тӗлӗк тӗкрӗм шура карабин. Ялти урӑх халь кӗтелӗк кӗтнӗ ҫилӗх туйӗ Сан ҫинче пек ҫӗнӗ ҫӗлӗк, ман ҫинче пек туй тутри. Ай, хӑҫан-ши ҫавӑ тӗлӗк пулӗ савӑк туй юри. Йӗртӗм сарӑ тапма пынӑ сармайӑр. Иккӗн ларнӑ тӑрантас, пӗр васканӑ мачарас. Тулӑхӗ сарӑ. Шухӑшра ман эс кӑна, сарӑ ҫу пек эс сиветӗн, илсе кӗрен чуна. Санпала таҫта та кайӑп, каламастӑп-ҫке юри, ма пулман-ши пӗр-пӗр кайӑк, шуратма чӗре юри. Ӳстеретӗн ҫӗр ҫырли, сар пике ҫын сана валли, пиҫнӗ ҫимӗҫ ман оле.